Urhulumente waseGauteng ulande ekhondweni lorhulumente waseMpuma Koloni ngokufunqulela kwizinga eliphezulu loshishino umsebenzi womthunzi wenkukhu. Kaloku intsango yavunyelwa ngokusemthethweni uba mayisetyenziswe lezempilo kweli lizwe. We in Gauteng will focus on the industrialization and agro-processing of the cannabis industry. And unlocking the cannabis industry, especially for use for medicinal purposes. Ukanti ke EFF nomkhuba wayo ongena kumhlaba ongenamntu isithathele ngenkani uza kuphela. Namanye amaqela kamva waxolanga ke intetho ethe yenziwa nguDavid Makhura. We've been hearing about this, the city regions, the smart city regions. We heard, you remember there was a prawn farm in Mogale. Now we're hearing again in the West Rand that there is going to now be an agro-processing plant. Nothing new. We are going to mobilize the whole community of Gauteng to come to the legislature. When is going to put that act inside the legislature? We are going to reject it. Our people must occupy the land because they need this land. Loka Makhura ongeze ngelithi kukho izicwangciso zokwakha izikolo ezilikhulu ndawonye nezibhedlele ezithandathu kule minyaka elishumi zayo. Ndingabongile Dumako kwindaba ze-SABC eGarankuwa ePitoli.